Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Meunyoe geutanyoe tapeubuet desya, lheueh nyan tataubat, lheueh nyan tapeubuet desya lom, lheueh nyan tataubat lom, lheueh nyan tapeubuet desya lom, lheueh nyan tataubat lom. Sabe-sabe meunan tanyoe akai tabiah. Kiban nyan geutanyoe. Teruslah bertaubat. Walaupun kamu masih terjatuh dalam maksiat, janganlah bosan bertaubat hingga engkau menyesal dan sangat bosan, tidak mau lagi berbuat maksiat. Desya taubat, desya taubat. Sampai beuna-beuna akai teuh, sampai tanyoe han tatem lé peubuet desya karena hék teuh tataubat. Nyan tatem taubat geupeuamphon Nabi lé Allah, insya Allah. Yang terakhir. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Sembahyang sunat itu wajib bagi laki-laki jika ingat satu kali sembahyang Jumat. Sembahyang Jumat wajib bagi ureuëng agam, tiga geutinggai, berarti nyai gobnyan desya, dua geutinggai, desya leubeh raya, lhée geutinggai, munafék. Dan apakah benar lhée geutinggai sembahyang Jumat bagi ureuëng agam nyan mutlak menjadi kafé? Keu kafé meunyoe hana geubeuh agama hana. Tapi munafék nyan adalah orang yang mencoreng nama baik agama. Munafék nyan beda ngku. Penjahat dalam Islam nyang geukheun munafék. Manusia dua muka. Watée meurumpok ngon ureuëng Islam, Islam jih, bubée 18 jam. Nyang keu ureuëng tuha bubée 2 jam, u laôt iputoe, u darat ipeurab. Watée meurumpok ngon ureuëng Islam, Islam jih. Watée meurumpok ngon ureuëng kafé, ipeugah, jih ban si agama kafé. Nyang ipeuroh jih sajan nyan. Nyan geukheun meunyoe diiktikeuet, meunan buet, hareuem dan murtad.